Au nom du Père, qui Papa Kisolokele, du Fils, dit Papa Dialungana, du Saint-Esprit, dit Papa Diangienda Kuntima, en la personne de la divinité Tata Kimbangu Kiangani. Aujourd'hui, on est le premier jour de la semaine, comme tu dirais, lundi. Et nous, dans le cadre du Kimbangu, on dit Kiampanga. Kiampanga twena unu, donc au mois de décembre, on est donc le 14. Une année 2015, je dirais plutôt, excusez-moi, 2015, une année spéciale. Nous venons ici, nous avons connu des événements assez bouleversants ici au mois d'octobre dernier, plus précisément le 4. Et aujourd'hui, notre mère, Ngudi a Nlongo, Nkaka Kiawanga, Mwilu Diangienda, utuvutukidi. Alors, dans le cadre de cette action qui consiste à une évangélisation divinement inspirée par Tata Kimbangu, donc la Mediaki, donc Presski, Ratelki et multimédia et internet kimbanguiste, nous allons pouvoir faire un reportage. Moi, votre humble serviteur, Godway dia Kongo, comme vous avez demandé, G, G qui, G passe mon cœur, l'esprit de vérité, à qui je sens toutes choses. Merci. Plus tard. Taba Yugens, na tufa suki. Taba muta dibansa, wangoy. Papa Wale, papa na, taba Marius. Ye wazo diriger. Taba mi wamuno délégation wanu sa yaka. Wana un an Mfumu Longo, hein. C'est-à-dire, auti longa biso une année avant, taba Bobe azo beta. Yeah, baza émission. Ah, bravo. Oh, papa Mfumu Mbanza atiki biso. Papa Simon, papa Diangienda auti tika biso. Na une année avant, na juillet 92, oyo parce que ba Européens ba magie une année après. Fabrice Mputu kwa boto tanga. Oyo mwasi ya papa chargé ya informatisation ya église. Papa nani? Papa Nsangani. Fumbi tuvu. Taba peke peke. Moni pa peke peke. Nampa ikulu. Ikala. Tama wawa. Taba Lambert moni. Lambi lambi. Ah. Aleki déjà. Taba Nzuzi. Ye. Suki. Tumoni. Grand Baguette. Bana nde grand ita kufa. Papa Arius. Image ezalaka bien. Archive. Wala ngenda tia caméra pour, c'est important. Biso média. Important. Tama Dodo. Doudou, Doudou, Doudou. Ye, ona ye. Tama peke, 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 peke. Na mandefu wana. Na mandefu, na bada. Donc, vieux soki aza mbe tokabwana te. Po ye azalaka, ake koto, asonner bino ba petit, asonner, asonner, asonner bino, mouvement bino ndenge nini. Po aza ko peser pa ba bakisi, hein. Omona mental, non. Ah, qui me s'appelle? Allô, ma chérie. Yoka, bokomi wapi? Oui. D'accord, c'est bien. Toza déjà wana, toza ngai, papa pied gauche, maman Christelle, toza na papa Dodi, na papa Bienvenu, na père Kiso, aza na nzela, père Kiso aza na Paul, ya Paul na Yure. Bon, type na yo, aza na carte, type na benga ngai lobi na butu, aza biso na Évry. Papa Bobo. Oui, oui, parce que papa nani, papa Nsilu Lupole. Nayebisaki c'est pas la peine ya tongo tongo. Nani? Pas Godi, toi na Godi, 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 Godi Diakongo. Ah, d'accord. À tout à l'heure, merci, cher. Ok. Nani, Mandibule? Non, c'est Kims. Kasi ye wana. Nani? Tu appelles qui? Mandibule. Je sais pas. Mandibule la reine. Kombo na ye, amipesa. Ya multimédia. Nani yango moto apesa ye kombo? Ah, atia kombo na multimédia. Mandibule la reine. Mandibule la reine. L'abeille, quoi, l'abeille. Bazwi bus maintenant, bazoya kote. Comment tellement mosika, avion? Kamba ko, tomoni ba bube. So beta donc. Ah, très bube. Ah. Nzokende yango. Ye wana ko? Ye wana. Ye, aya, soki bila ye wana, yo. Ye, yo ko, yo, yo. Wana, ye wana, wana, ye peke. Wana, wana, peke. Ye akola nzoto mike mike ti. Te, mais elongi mpe nazomona te. Wana, wana azalaki nani vedette. Mwasi kutu alobaki awa ya. Nayebi te soki azwi temps. Oyo bamama baa na lumière. Oh, tu as nommé responsable Afki. Maman Clarisse. Tala yo buta pied gauche, moni. Yo, yo, yo. Pied gauche. Yo, yo. Il y a un moustache. Là, il touche pas moustache. Ah bon? Ye na moustache na poto. Tama Julis. Blanca, mwana etongami te. Ah, wapi? Ah, na musée, liboso ya musée. Nde obenga musée à l'époque wana, Mbanza Mbanza. Ah, esika batongi l'autre là wana, ne? Bureau eza wana ti. Mwa bureau wana provisoire batiaki wana. Oyo mpenza na Mbanza? Na Mbanza ko? Na Mbanza mpenza. Omoni so wana na ba touristes nyonso batongi, tongi, tongi, tongi. Na Panza résidence, ouais. Na Panza résidence. Résidence wapi? Ouais, côté papa za honneur. Nani etongami te? Wana nani etongami te? Sikoyo à droite. Esika cabinet ya mama Lotte ezali, mama nani oyo asinaka mikanda oyo ya, oyo pesa ba 10 $ wana, papa, mama nani? Mama nani obenga ye? Ah, résidence wana etongami sika. Oui. Etongami, oyo côté azwa honneur. Résidence etongami 10 ans. Etongami mpo na papa Mbanza, après amikoteli yango mpe. Voilà. Fana ngomema. Chanel pas azalaki. Mais azali na Pardon, monsieur. Merci. Mbuta, pardon, simba nanu, salanga mwa. Au nom de Dieu le Père, qui Papa Kisolokele Lukelo, Dieu le Fils, dit Papa Dialungana Kiangani, le Messie Sauveur, Papa Dialungana, donc réincarné de Jésus-Christ, le nouveau dans le Congo. Et le Saint-Esprit, Papa Diangienda Kuntima, en sa personne. On est aujourd'hui le 14 de l'an 2015, au mois de décembre. On est ici à Roissy-Charles de Gaulle, la frontière extérieure de ce pays qu'on appelle Hexagone, la France, la douce France. Au mois d'octobre dernier, le 4, notre institution spirituelle, la dite Église kimbanguiste, donc là où même est née cette nouvelle civilisation, le kimbanguisme, on a connu un moment spécial. Quel moment ? C'est le départ de l'un des premiers ambassadeurs de Tata Kimbangu ici en Occident, à savoir son Excellence, le révérend pasteur Kina Kuntala Paul, comme j'aime bien l'appeler, son Excellence, donc l'empereur. Il nous a quittés ici, il est rentré au bercail, siéger aux côtés de ceux qui l'avaient fait, ceux qui l'avaient envoyé sur terre pour faire sa mission. Et son semblable, donc son épouse, Mama Ndwengisu, Lukufi Lukufi Tata Mwanda Velela, autrement dit, la conseillère directe de sa divinité Tata Kimbangu, l'incarnation de Mama Mwilu Kiawanga Nzetani, donc dite Mama Marie Diangienda Mwilu, avait accompagné le corps de son mari. Et aujourd'hui, elle nous revient ici en Occident. Comme j'aime toujours l'appeler doucement, Mama Douce, France Yina. Donc, Taf, la France à toi. Car la fille est de l'église catholique, l'église catholique romaine plutôt. Nous, en tant que membres dans le média kimbanguiste, nous voulons lui témoigner de notre dévouement pour cette action que nous avons acceptée afin de, en tant que messager, donc disciple de Tata Kimbangu, pour une évangélisation divinement inspirée par l'action de Tata Kimbangu, donc pour le média. Chers amis, c'est un moment spécial parce que notre maman conseillère directe est restée à côté de son mari, comme je dirais, petit frère mais mari. C'est un secret spirituel. Elle nous revient. Nous rendons grâce, car nous l'avons eu au téléphone tout à l'heure, le déplacement s'est déroulé en paix. Donc elle va fouler le sol de l'Hexagone ce matin. Le vol est arrivé à 6h30. La sortie, on nous a dit, la délivrance du bagage, c'est à 16h, à 7h à peu près 16. Nous voulons faire ces images-là. On a parlé en langue de Molière. Batata, bamama oyo boza kolanda biso et mokili mobimba à travers les médias qui, Presqu'île, Ratelki, tout ce qui suit. Batata, bamama, lelo ezali mokolo mosusu. Na ndenge nini? Tozwaki likama ya monene oyo ya yambo, empereur, son excellence le révérend Paul Kina Kuntala, oyo na ndako na ye na Genève kuna, Papa Kisolokele azoya kotala bango, babandi Cercle International Kimbanguiste mpo lingomba oyo etambola na mokili oyo tozali ya bapaya. Ye wana atiaki biso banda le 4 octobre. Ya ye molongani, Mama Ndwengisi Lukufi Lukufi, Tata Mwanda Velela, oyo babengaka conseiller direct, azali kuna kotika mobali na ye, azozongela biso na ntongo ya lelo. Totondi Nzambe, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, na ndenge basaleli biso oyo ya biso likamwisi, oyo ya biso bolingo, bazongisi biso mama, azoya na ntongo ya lelo oyo, ya le 14 décembre. Na yango biso, en tant que ba disciples, bapanzi sango oyo ya bango, oyo ya nouvelle civilisation, le cadre ya média, toye kozwa bililingi oyo. Muna nkumbu a Tata Kisolokele Lukelo, ndiona wa mpeve wa se, Tata Dialungana, ndiona wa Mwana wa Mfumu eto Yesu Kristo wa mvuluzi ya nza, ye wa Mwanda wa Ludi Velela, Tata Diangienda Kuntima, yandi Tata Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Tuka ngonda ya 10, muna lumbu kia 4, mu mvu wa tunina, 2015, twatambula diambu dia mpasi kuku ku nsi za Mputu. Kadi ndiona wakala wa yeto mboto se, bonso mbuta watusisa, wenda vutuka mu Yelusalemi. E yandi nkento, ndiona tubokelanga ngudi ya nlongo, Ndwengisi Lukufi Lukufi, Tata Mwanda Velela, Mama Mwilu Diangienda Marie, wenda sisa yakala diandi kuna nsi ya kivwila. i diau diodio. Tuna vutula matondo kwa Tata Mwana Bela, Tata Simon Kimbangu Diangienda Kiangani. Muna lawu dia mpwena katusongele, e luzolo lwandi beni, kadi utuvutudidi ngudi ya nlongo ku nsi ya vala ku twenina. I diau unu kiki, twena kia 14, muna ngonda yiyi ya nsuka mvu wa 2005, kadi fioti fisita kota muna mvu wa 2016, wa 2016, ndiona tuna sanisina Mfumu eto Yesu Kristu longa na kadi di centenaire yoyo. Ngudi eto ya longo tuvutukidi unu, twena ye mayangi ma luyangalalu, kadi nkenda za Mfumu tusongele zau, ngudi ya nlongo, kulumukini kibeni muna ntangu ya mbote, tuzayisingi muna lutalulu, batelele vo, yandi lwekingi tuka ngonda ya sambanu, lokola kia sambanu muna ndambu. Donc, kusidi ntangu mosi ngudi tusika yayika, beto babari beno, bisadi beno, twizidi mu kukembelela, mu sanisina, kadi ngudi ya nlongo vutukidi, vo tuyimbanga vo: Mama Mwilu, mama ya bana, alleluia, alleluia, Mama Mwilu, oh, mama na biso. Ngudi ya nlongo, ngiza mbote, beto bana twizidi kusanisina, muna luzitu lwawonsono, mono yeno, God, Y, Dia Kongo, i nkoma zedi Mandombe, G, G qui, G pa Simon Kimbangu Kiangani, sa divinité, Tata Simon Kimbangu Kiangani, a kimbi mono toute chose. Merci. Omoni ndenge ozo défiler, eh? Alobi, alobi, alobi. Yo appuyaki te. C'est bien. Là, c'est bien. C'est bien. Ça va. Thank you. Mama Mwilu, mama ya bana, alléluia, alléluia, Mama Mwilu, oh, mama na biso, oh. Ngudi ya nlongo. Mama ye! Mama ye! Mama ye! Excusez-moi, oh pardon, excusez-moi. Retour, hein. Babaka nde mwana, non? Ngiza mbote. Ngiza mbote. Ngiza mbote. Voilà. Ku France yina. France yandi yoyo. France yina. Biso yo tozali awa. Ma conscrite, Vusika Mona. Pied gauche. Ngiza mbote, bienvenue. Mais sikoyo tozwi na biso ya pamba. Ah, Godit. Sorry. Esengo, ngudi ya mono wizidi. Ngudi ya nlongo wizidi. Ngudi ya nlongo, eh. Ya, ngudi ya nlongo, yendu. Mama Mwilu. Oh, Mwilu siri bika vwandanga. Ka Kimbangu. Ka Kimbangu, kanti ko? Mama Mwilu ko? Si Mama Mwilu. E kasi ko, esika tosakasa mabota nyonso. États-Unis, hein? Tosakasa mabota nyonso na Yerusalem. E kasi. Te, na troisième, ba pasteur. Troisième. Sokoka biso nyonso totala. Zela, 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 makolo. C'est bon. Papa, papa, Papa Bienvenu, zela. Mais zela, zela, sens mosusu wana. Mais eza na moins un, moins un. C'est déjà. Po eleki te. Non, porte. Non. Nga non, c'est bon. Les portes. Non, ezwaka mwa temps. Ezwaka mwa temps. Ah, ouais, ouais. Ezwaka temps. Aza na nzani na nsima, guitare na nsima. Concert ezali. Oli, quand tu vas avec papa. D'accord, papier gauche. Ok. Tu vas avec papier gauche. Ça. Ok. Naguri pe. Ouais, on va. Oui, oui. Ok. Ouais. Mbuta, moi impression. Mama Ngudi ya Longo. Je suis, nani bango na Kikongo sikoyo? Ndenge ezoba kaka ndenge oloba, mbuta. Mais nasepeli mingi ndenge toyei kozwa mama. Mama ye, nzala esili. Ingeta. Donc, mosala ebandi sikoyo. C'est ça, merci, papa. À tout à l'heure. Kutuvangilanga mawonso muna nkenda zaku mu lumbu kia unu, Papa, tuna kiese mayangi, Papa. Mwene ngudi ye bana, bana bayenda nge mosi zeyi keti nge mpila mambu mabwa bafukiki. Luzolo lwa ngeye lwavangama, nge kukalanga luzolo lwa mbi ko, lwa nge lwa mbote kaka, Papa. Tuvutudi funda dia matondo. Nge mosi wabanata, wabalwakisa mawonso mavangamene kuna nsi a wisa ye lendo kia ngeye kibeni, Papa, tukutondele. Tukuvutudi funda dia matondo, Mfumu, matondo dilembi sukanga. Wiza kubavutula diaka, bezi vwanda diaka, bezi kota diaka mu kati ka vinga kiki, Papa, tukutondele. I dina, Papa, nge kaka kutuvangilanga mo ma ngeye, luzolo lwa nge kaka tulondele. I dina Nzambi eto, ka tuvwidi nkutu dina tufweti vova ko, kansi ngeye vwidi dina uvanganga, zeyi mana uvanganga muna beto, utuvangilanga kaka bonso bwena luzolo lwaku. Nsambu zaku ye luvuvamu tulombele bio, muna zola kwa Se, Mwana ye Tata Mwanda Mvilila. Amen. Amen.